Mau healing biar nggak stres dari kerjaan, tapi harus mikirin ini, mikirin itu. Aduh, gimana ya biar bisa tetap healing? Nah, siapa di sini yang masih overthinking soal peralatan camping? Yang masih bingung kalau mau camping tuh peralatan ini, peralatan itu belum siap dan lain-lain? Teman-teman gak perlu khawatir, karena ada Rear Outdoor yang siap menjadi teman healingmu. Teman-teman gak punya apa? Tenda? Rear Outdoor punya 1.500 tenda yang tersebar di toko Cikampek, toko Karawang, dan toko Sadang Purwakarta yang siap kapanpun kalian gunakan. Apalagi peralatan camping, Rear Outdoor juga menyewakan berbagai peralatan camping kayak cooking set, hammock, tiang fly seat, footprint, dan lain-lain. Atau teman-teman bingung mau pergi kemana? Tenang aja, Rear Outdoor juga punya Ngaladok yang ada setiap bulannya dan tentunya bisa membantu teman-teman yang bingung mau healing kemana. Nah, gimana teman-teman? Apakah sudah terjawab semua overthinkingnya? Kalau sudah, ayo lupakan masalahmu, mari healing bersamaku.